Videomontaažis tegeletakse põhiliselt video lõikamisega, ehk siis valitakse välja täpselt need klipid, mida me tahame lõpp-produktis näidata. Movies on suhteliselt lihtne neid klippe siia nii-öelda saada, kui ma panen sisse siin siis nii-öelda edit tool, editöörista ja selekteerin siia klippe, siis nad lendavad ajaribale ja suhteliselt mugav on neid klippe siia nii-öelda kiiresti saada. Kuid nüüd on küsimus, et ma tahan neid klippe täpsemaks trimmida nii-öelda, täpsemaks saada. Siis selleks on olemas mitmeid võimalusi. Esimene võimalus, kui ma tahan videot täpsemaks trimmida, siis on mul võimalus lohistada nii-öelda seda selekteerimistöörista siin. Täpselt ütleme nii kaugele, kui ma tahan, et see klipp mängiks. Ning võtta klipp ja split klipp. Sellega ma lõikan klipi pooleks ning ütlen seda, et see klipp siin on nüüd see klipp, mida ma ei taha ja selle ma kustutan ära. See on variant number 1. Nüüd variant number 2 on võtta ülevalt klipp ning trim clip end. Ehk siis ma lasen seda klipi lõppu natukene pikemalt näidata. Ning esimene variant on võtta siit ülevalt klipp ja trim clip end. Teine variant on võtta selekteerida klipp ning hoida alt klahvi all ning klikkida paremal noolel. Alt ja parem nool. Niimoodi ma saan siis klippi pikemaks. Ehk siis kui on mõni kaader puudu lõpus või siis vastupidi, kui ma olen alt klahvi all ning vajutan vasakut noolt, ma saan klippi lühemaks. Te näete, kuidas sekundid siin nurgas muutuvad. Klippi pikemaks ja klippi lühemaks. Nüüd veel võimalusi, kuidas klippe saab lõikuda. Kui ma lähen klipi peale hiirega ning hoian all ja vajutan siit klipp trimmeri peal, siis on mul võimalik minna ja see klipp uuesti nii-öelda seda lõiku uuesti vaadata, kus kohast ma selle video võtsin. Ja selle koha peal saan seda lõiku täpsemaks sättida. Alati ma tahan mängida umbes selle kohani siin. Järgmisele klipile klikkideks näetakse ilusti kenasti mustas materjalis seda osa, kus ma olen selle lõiganud. Võin jälle seda väiksemaks või pikemaks nelitada. Nii et klipp trimmer on suhteliselt mugav tööriist. Klipp trimmer on väga mugav tööriist. Näitan, siit ma sain. Nüüd viimane nii-öelda võimalus klippe veel nii-öelda siis sättida on kasutada precision editori ning sellel juhul on ka kõik siis need üleminekud kuvatavad. Ja siin on siis koht, kus ma saan mängida nende nii-öelda mummukestega. Ja siin ma näen, kuidas siis üks klipp lõppeb ja kuidas teine klipp hakkab siis pärast seda mängima. Nii, ja siin kohas on mul võimalik sättida nii-öelda nende mummudega klipi täpsemaks paika. Ja need 3 või 4 võimalust ongi põhilised, kuidas saab klippi siis lõigata väiksemaks, suuremaks nende projekti aknas.